ikhohlo likaselo babe ngaphekwa netshela vuthwa kuqala umthakathi ukhona la uyazi umthakathi ukhona la endlini yowuphatha zawo lahla umushana wakhe umthakathi ukhona la yazi umthakathi ukhona la wafiwa kangaka la ekhaya umthakathi ukhona la Wafowadube ozamfana wozozuthathe mzukulu kagadalala ozuthathe kehla mi thatha ingoma unjani umthakathi ashinga umuntu mi siyozedela abantu abami kwelifuna okhehlele siwombekele siyozedela abantu abami kwelifuna okhehlele siwombekele ohlala nyanga yakhe kehlele siwombekele ohlala nyanga yakhe kehlele siwombekele siyozeshona abantu abami kushona imfuyo yami ongohlo wombekele siyozeshona abantu abami kushona imfuyo yami ongohlo wombekele umthakathi ukhona la umthakathi ukhona ekhaya umthakathi ukhona la umthakathi ukhona ekhaya afike inxele likaselo madodawu kulokhu nyikhohlo likamanjobo usho mina mkokolo oqanda mfana wadla umntana emonyoka simbamgodise ngawulala igaya idolobha ngizophumula abantwana mfana omnyama omubi njengono zamabeloni nabezitha zakhe babecele emncaneni babefuna imphango sisulu amalanga ezokutha babecele befuna udlala kahle umbhaqanga usho mina umbalo oshaya phakathi kwemntu ezodadewani bafana kwavele kwaxabana ubengizothanda bayenza i-discharge lalela-ke mfana wami ubabona ukhona into ofuna ukukwehlukanisela yona mngani wami mfana wami imi kanje khela kukhona into okuthiwa yibunkondlo mfano bese kuba khona into okuthiwa yibumbonyi lalela-ke mfana wami ukuthi kwenziwa njani biyekele ukutyatyazela ziyakhala manje ayikhala esenze njani umuntu eshinga umuntu usho mina umqokolo oqandayo mfana wadla umntana emonyoka simbamgodise ngawulali ngayidolobha ngizophumula abantwana xubhu kusutha kwesele zijwayele ukudla emzini makhelwane ngicela usizohlisa enganekho yebuya intombazana yebuya baba sobuya sixabane kanti kade sakhelana yebuya mfana omnyama omubi njengengono zamabeloni nabezitha zakhe babencele ebuncaneni babo befuna ukuthiba iphango esiswini kanti kula malanga kuthiwa bancelo yise bafuna ukudlala kahle umbhaqanga ngingumfokaselo mina mfana wami umgobhodla abadlezane ngehlele ngelajaba nobuhlobo yongebabaya babela basedikili lanamhlanje basaba bazile babambe imlomo
yena bezalwa uManxiweni. Awafana khulani please. Uzalwa uManxiweni. Nxa. Ya. Uzalwa uManxiweni ubaba wami. Manxiweni esabeka yokuthi owevangeli ebantwini abamnyama. Bazane haqa zamavambi lamaxhosa kula seyibrasoba ofakazi ufana Viki wathi pass up. Uyezwa ke boy umehluko lo. Ashiya umuntu. Selo umthakathi khona la endlini ukhuza nceleli kaselo umthakathi khona la endlini umthakathi khona la endlini umthakathi khona la endlini umthakathi khona la khona la endlini ukhuza nceleli kaselo umthakathi khona la endlini. Khuluma nabo mdako omnyama ukuze kayisemkhulu magedi mavula kuvalwe ndoda emnyama kwambala kwenithithana into mhlophe ensizweni. Sorry kufa kwenja kona kabantu ufile umgodo webakhohle imisebenzi yayo emihle kunze zipha amanxeba okunyanyela ngoba zisaba ukuyiqonda sengize mnyama yakala amandebela ezayisaba mhla efikele kwelamthwakazi nanani oliseleselo yakhe endleleni zeyinyamazana edemba ubuqili bakhe mfungu dadewethu usicelo sambane sayemba ukugodi sawula lezinye ezingawulali ngokujayelekile bhejani onoponde ebhlugwe nabanye obhejani benemponde emakanda ngokujayelekile sedeleli somfana ngumfana wesitayela jolo jonke yaza ayikho insizwa leyo dlela la iyabuyanu yabonga nceleli kaselo umfana wakuntathu inews intaba zaseTembisa isibiza nje namhlanje ngisesifane studios awuzwe nje.